Tripura hani bwsa Tiprasani bubagra khorok 64 rokni bisingni paithakni bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no muitu khailai. Puila Dosram kamio bisi 2018 o bini mangthong kailai bini achaima sal palaimani hasteni lukurok jotono saimanna. Bisi 2018 o mangthong kaima yagulo ha bubagrani kwpalo silai guli kokjakmani, yak swbaijakmani o patimungrokno bwkhao choplai. Hasteni kwrwng kwrwng thaio palaima haino tini Dosram kamio bo bisi 2018 ni simi bisi brum brum palaijak tongo. Tini o muituni salo phai manjak phaikha TTAADC ni Deputy CEM borom gwnang Animesh Debbarma, TSF ni General Secretary John Debbarma, West Zonal Vice Chairman Sudhir Debbarma, Sub Zone Chairman Kritesh Debbarma, Club President borom gwnang Narayan Debbarma, Club Secretary Newton Debbarma songno khobwi tei kamini siklarokbo. O pandao phungo cake ralai, sarigo board exam pass out wngnairokno borom yapharlaimani bisingtwi palaijakha.